tempatnya dekat sama kuburan. Jaraknya hanya tembok kuburan dengan kamar itu. Ya untuk santri baru yang ada di Insuri sini, khususnya yang mungkin di sini, pasti juga merasakan hal yang sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam hari ini kita berada di Ponorogo, tepatnya di kampus kampus Insuri Ponorogo. Lah, untuk teman-teman pada malam hari ini kita akan melihat situasi apa saja yang ada di kampus Insuri, siapa saja penghuninya dan keadaannya seperti apa. Nanti kita akan mendatangi beberapa teman-teman kita yang ada di kampus ini, kita nanti akan bertanya kepada mereka. Nah, ini kalau lagi masuk ini gerbangnya seperti ini, tidak digembok ya. Tidak digembok ya. Nah, ini adalah kondisi yang ada di kampus Insuri seperti ini kalau malam. Oh, ini bertepatan saya berada di sini, sekalian saya juga mampir untuk melihat-lihat kampus ya, salah satu kampus yang ada di Ponorogo, kampus Insuri. Kalau kita masuk di sini ya, ini langsung melihat ada tulisannya Institut Agama Islam Sunan Giri Insuri Ponorogo, Jalan Batur Katong, nomor 32, telepon bisa ditelepon. Mungkin bagi teman-teman. Kita langsung saja untuk jalan-jalan di asrama. Nah, sepertinya di sini yang saya ketahui ya, menurut informasi di sini ada pesantren mahasiswa dan ada asrama untuk mahasiswa yang menetap di sini. Untuk malam hari ini mungkin kita hanya bertanya tentang teman-teman yang ada di asrama ini. Kita tidak mereview dari keseluruhan tentang apa itu kampusnya, sejarahnya bagaimana, kemudian lokasi-lokasi pembelajarannya di mana tidak. Lah, ini adalah salah satu tempat ya, pondok pesantren mahasiswa Sunan Giri. Jadi di sini menurut beberapa informasi di sini ada beberapa mahasiswa yang menetap di sini dan mengaji sendiri atau mengaji bersama gitu. Nanti kita tanya. Oke, di sini ada lokasinya. Lah, ini lokasi teman-teman kita yang ada di sini. Oke, ini adalah ada 3 ruangan ya. Yang ini mati lampunya. Nah, di sini adalah ruangan tengah. Lah, kita menemukan ada teman kita mahasiswa Insuri. Ini dengan siapa, Mas? Dengan Mas Indi. Mas Indi. Okay. Rumahnya di Rayon. Rayon ya. Ini sudah lama di sini, Mas? Sudah lama. Ingin bertanya masalah Ya. tentang kehidupan sehari-hari teman-teman di sini. Itu bisa ditanyakan ke siapa? Ke teman saya yang ada di kampus. Oh, di sini ada ketuanya. Ada ketuanya. Oh, sekarang lagi di mana? Lagi di kamar utara. Oh, dari kamar utara. Oke, terima kasih, Mas. Nanti saya akan kembali bertanya lagi. Ya. Saya akan menemui ketuanya dulu untuk bertanya-tanya. Oke, kita akan menemui. Lah, ini adalah salah satu kamar juga ya. Salah satu kamar teman-teman yang ada di sini. Sekarang kita akan menemui ketuanya di sini ya. Di mana dia? Nah, di sini sangat gelap kalau malam karena untuk pemborosan kok dihidupkan. Oh, itu dia. Assalamualaikum. Ini benar dari ketua di sini ya? Ya benar, saya yang menjaga di asrama Insuri. Oh ya, bisa saya sedikit bertanya-tanya? Di mana ini enaknya? Di sini. Oh ya. Ini dengan Gus siapa? Gus Burhanuddin. Gus Burhanuddin. Sudah lama tinggal di kampus Insuri? Kurang lebih 3,5 tahun. 3,5 tahun. Cukup lama itu ya, berarti dari semester awal ya. Ketika masuk di kampus Insuri ini saya melihat ada asrama mahasiswa dan ada mahasiswa yang menetap di sini. Itu untuk kegiatan-kegiatan seharinya apa saja? Untuk kegiatan mahasiswa yang mukim di Insuri sini ya, khususnya hari Jumat itu bersih-bersih masjid, terus penjadwalan azan sekaligus imam Masjid Insuri Ponorogo. Oh, berarti tidak hanya menetap tanpa melakukan apa-apa, tetapi harus mengerjakan sesuatu hal yang dibutuhkan masjid ya, Ya. bersih-bersih dan sebagainya. Untuk keanggotaannya itu ada berapa di sini? Kurang lebih ada 6 orang. Ada 6 orang. Itu dari macam-macam mana ya perbedaan tempat. Iya. Pada malam hari ini ya, malam ini sangat sunyi, kemudian suasananya itu juga sulit ditebak. Kadang hawanya itu sedikit dingin dan kadang hangat itu. Untuk keadaan di sini kalau teman-teman itu bagaimana? Maksudnya untuk menghadapi situasi seperti ini, apalagi kalau yang saya lihat ini di samping adalah kuburan ya? Iya. Oh, kuburan. Ini kok teman-teman berani atau gimana?
Karena yang pertama itu sudah terbiasa. Tapi kalau belum terbiasa, yang baru mukim di sini itu ya kelihatan ketakutan karena sebelah kamar itu sudah kuburan Bathara Katong, kuburan umum ya. Oh, kuburan umum berarti untuk ketika orang meninggal itu dimakamkan di sini. Ya, itu sangat luas sekali kuburannya. Tapi kalau untuk malam-malam seperti ini, apa tengah malam dan sebagainya, itu tidak merasakan hal apa gitu karena kan di samping dikelilingi kuburan ini ya. Ya, kalau situasi, kalau malam, terutama itu kalau sendirian, kalau banyak teman-teman di kamar, di serambi masjid ini, itu tidak terjadi apa-apa. Kalau sendirian itu kita bisa merasakan suatu ya hal-hal mistis lah. Kalau untuk yang lebih dirasakan itu seperti apa? Yang saya rasakan waktu saya awal di sini, mukim di sini itu ya 1 minggu itu tidur itu belum nyenyak sekali karena saya itu ya juga mikir tempatnya dekat sama kuburan, jaraknya hanya tembok kuburan dengan kamar itu. Ya untuk santri baru yang ada di Insuri sini, khususnya yang mukim di sini, pasti juga merasakan hal yang sama. Seperti itu ya. Tapi kalau untuk penginapan di sini khusus laki-laki atau ada perempuan? Sementara ini ya masih laki-laki di asrama Insuri Ponorogo. Kalau untuk malam, tengah malam atau jam-jam tertentu, bahkan kalau misalnya hari tertentu, itu apa ada hal-hal yang mungkin yang dilihat sekilas gitu kalau orang-orang tinggal di sini? Kalau hal-hal itu saya cuma bisa merasakan. Kalau melihat langsung saya belum. Sampai detik ini saya belum pernah melihat bayangan atau apapun, saya belum pernah. Tapi kalau merasakan suatu keganjalan atau mistis itu ya sudah semestinya kalau sendiri di sini. Selanjutnya yang ingin saya tanyakan itu perihal selama tinggal di sini itu mesti ada hal-hal yang mungkin yang menarik atau yang tidak, kemudian kesan, kemudian hal-hal yang mungkin membuat happy yang ketika di sini itu apa saja. Yang pertama saya tanyakan tentang keluhan, karena kan biasa ketika tinggal di kos atau di seperti ini kan berbeda, apalagi sambil mengurusi masjid dan sebagainya. Yang ketika sedihnya apa di sini gitu? Keluh kesahnya di sini itu yang pertama tidak ada teman pas semuanya pulang. Terus yang kedua itu ketika kita tidak punya uang, jauh dari orang tua, jauh dari keluarga. Ya bagaimana lagi, namanya kita juga di sini itu di asrama, jadi ya melatih untuk mandiri lah, kurang lebih seperti itu. Kalau senangnya tinggal di sini seperti apa? Senangnya tinggal di sini ya pertama banyak teman. Terus yang kedua di sini tuh di masjid itu ya sangat berbeda lah. Saya juga pernah pengalaman tinggal di kos-kosan itu 1 tahun, dan saya sangat merasakan perbedaan antara tinggal di kosan sama tinggal di asrama sini. Perbedaannya itu kalau di kosan itu untuk kegiatan agama apapun itu kan kita lebih bebas, tidak ada ikatan atau gimana, tidak ada perintah. Jadi kalau untuk keagamaan, kalau yang di kos itu khususnya pengalaman saya pribadi itu kurang menjalankan lah gitu. Jadi pas di sini bisa mengimplementasikan apa yang diperoleh, diterapkan di masjid sini ya. Ya, Berarti untuk keseluruhan ya dari teman-teman, kemudian dari segala aspek peraturan ini sampean yang mengurus itu ya dengan teman-teman. ya sekarang sudah sudah ganti pengurus, penanggung jawabannya sudah ganti karena saya sudah semester tua di sini. Semester tua ya. Kalau untuk dari sekian lamanya tinggal di sini itu ketika nanti mungkin dari teman-teman mahasiswa ya yang tinggal di sini, kemudian nanti ada teman-teman juga yang lihat, itu pesan-pesannya apa ke teman-teman? Pesan-pesannya untuk generasi penerus di sini itu masjid harus dijaga, harus lebih bersih lagi daripada zaman saya dan sebelum-belumnya. Harus lebih terawat lagi. Karena juga yang namanya masjid dan sebagainya itu juga harus dalam keadaan bersih gitu enggak? Ya, ya. Oh ya. Ya, terima kasih Gus Burhan yang telah menjelaskan ya dan memberikan ceritanya sedikit ini. Sementara itu yang saya tanyakan nanti
kapan-kapan kita akan lanjutkan dan saya akan jalan ke sini lagi untuk bertanya kepada jenengan. Oke teman-teman, mungkin hanya ini. Terima kasih untuk Gus Burhan yang telah menjelaskan semuanya. Semoga kita dalam keadaan sehat walafiat. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam waras.